kaks viimast kursust, siis et nendega on küll nüüd niimoodi, et ma nagu ametlikult ei ole kummagi kursuse õpiku autor, aga ütleme niimoodi, et sinna kontseptsiooni ma olen üksjagu panustanud. Ja noh, õpiku kontseptsiooni osas ka aitasin nagu kaasa mõelda, aga ja kirjutajad mõlemad on siis või kõik on nagu välja poolt, et siis avaldas teatud mõju nagu esialgsele visioonile, et ma räägin teile alguses ära esialgse visiooni ja siis vaatame, et mis sellest siis päriselt välja tuli. Ma alustan siis kasutajakesse disaini ja prototüüpimise kursusest. Et kui te sellest eilsest jutust mäletate, et siis et üks selline ilmselt kõige tüüpilisem skeem võiks olla see, et need, kes ei taha programmeerida, aga tahaksid selles projektis osaleda ja on võib-olla pigem sellise analüütilise või kunstniku mõtteviisiga, et siis need võiksid võtta kõigepealt kasutajakesse disaini ja prototüüpimise kursuse ja siis sinna otsa tarkvaraanalüüsi ja testimise kursuse, et nad moodustavad sellise loogilise kombo. Aga sobib täiesti ka ainult üks neist. Ja siis, kui teil eile olivad siin küsimus, et kas see disain peaks tähendama graafilist disaini, et siis ta seda kindlasti ei ole. Ja kui teil tuleb mõni õpilane sinna selle mõttega, et ta vaatas, et nimes on disain ja siin saab äkki õppida Photoshopimist, no siis te peate ise midagi ruttu alguses selle selgeks tegema, et see on see disaini nagu teine pool ja disain on oluliselt laiem mõiste kui lihtsalt selline esteetiline mingisugune visuaalne kujundamine. Ja kui teil on rohkem sellised õpilased, siis te võite kaaluda, et kui teil on endal oskused olemas või on kuskilt leida keegi, kes teeb sinna kõrvale nii-öelda graafilise disaini kursuse, siis see tuleb ainult kasuks. See tuleb kasuks ka sellele digitaru projektile lõpuks. Keegi annab sellise ilusa final touchi sellele. Aga sellel kursusel jah, me tegeleme disaini siis nii-öelda siis selle teise sellise pragmaatilise poolega. Et ma ise õpetan sellist kursust nagu õppedisaini alused, mis on haridustehnoloogia magistri õppes kohustuslik kursus, üks põhikursuseid seal. Ja siis seal me alustame just sellest disaini mõiste nagu läbi hekseldamisest, et mis asi see disain on ja et kui õpilaselt küsida, noh, ma tavaliselt kasutan tooli näidet, et vaatame seda tooli, et siis, et mis iseloomustab selle tooli disaini, siis ma kujutan ette, et õpilased hakkavad lambist ütlema, eks ole roheline värv ja ma ei tea, võib-olla heal juhul räägivad sellest pinnakattest või midagi siukest. Ja tegelikult sellel toolil on ikkagi väga unikaalne disain, mis on loodud nagu kasutajate vajadustest lähtudes. Ehk siia alla sa saad oma koolikoti panna, sa saad näiteks kaks tooli kokku nihutada ja saab paaris tööd teha jagatud laua peal. Põhimõtteliselt saab ka neljast moodustada sellise suurema töölaua. Siin on miks see nõks on, eks ole, saab isikus diskussiooni pidada, eks ole, et arvuti maha ei kukuks või raamat ja igasugus muid sellised asju, et ütleme, et enne kui me jõuame selle värvitooni valikuni, meil on terve hulk disaini otsuseid juba tehtud, eks ole, ja siis nüüd ongi küsimus, et kas need otsused teeb disainer oma peast või ta kaasab kuidagi kasutajad sinna sellest disaini protsessi ja kuidagi meelitab nendelt välja siis need sellised ütleme niimoodi vajadused. Sellega on jah, selline asi, et on selle kursuse pealkirjas on ka kasutaja keskne disain ja see on tegelikult selline mõiste, mis on siin viimaste aastate jooksul kriitikat saanud, et sellest kasutaja kesksest disainist teeb samasugune mulje nagu õpilase kesksest koolist.
mis on ka samamoodi kriitikat hakanud saama, et miks õpilase keskne kool jätab mulje, et õpilane on keskpunktis ja kõik peavad vaatama ja jälgima, et mida see õpilane nüüd tahab. Kas ta täna viitsib õppida või ei viitsi, täna tahab hoopis muusikat kuulata ja joonistada või üldse mitte kooli tulla. Et see on niisugune üks vaade sellele õpilaskeskele õppimisele ja kasutage see disaini, ütleme, ekstreem metoodikad on tõepoolest sellised, kus disainer ise ei otsustagi midagi, vaid ta iga otsuse arutab kasutajatega läbi ja küsib kasutajatega, mida te tegelikult tahate. Ja selle kohta on siis selles kasutajasse disaini ja prototüüpimise õpikus, mis juba esimeses peatükis, siis selline palju tsiteeritud lause Henry Fordilt, kes teadupärast siis rajas Ameerikas esimese selline perekondadele sobiva sõidu auto masstootmise, eks ole, T1 Ford mudeli. Ja tema ütles niimoodi, et kui ma oleks teinud seda, mida kasutajad mulle ütlesid, et siis ma ei oleks kunagi hakanud autosid ehitama. Sest kui ma lähen küsin kasutajalt, et no, mis on sinu transporti probleem, siis ta ütleb, et ma tahan kiiremaid hobuseid. Eks? Aga see on see, mida ta arvab, et ta tahab või see on see tema ütleme, subjektiivne tahe. Aga tegelikult ta ei oska seda tõlkida selleks, et ma tahan kiiremini punktist A punkti B saada. Et nüüd on see disaineri roll, sest kasutaja tegelikest vajadustest aru saada ja muuta nad millekski selliseks. Sest ükski õpetaja ei oleks saanud disainerile öelda täpselt, et ta tahab just sellist tooli. Et see tuleb tult kuidagi välja meelitada ja siis tõlkida ümber disaini otsustesse. Et see on see siis selle kursuse selline lähtekoht. 35 tunni sisse ei mahu midagi väga palju enamat, seetõttu see graafiline, esteetiline pool sellest disainist jääb siit välja. Nii et selles ametliku ainekava selles tööversioonis praegu, mis ei ole veel ametlikult kinnitatud, on siis kirjas õpitulemustena sellised asjad, et selle kursuse läbinud õpilane peaks oskama kirjeldada disainiprotsessi ülesehitus, komponente, nõudeid ja edutegurid. No, üks edutegurittest ongi see, et sa pead oskama kasutajaid kuulata, aga sa pead oskama ka need kasutaja soovid ümber tõlkida disaini nõueteks, ehk siis tõlkida need ümber tema tegelikeks vajadusteks. Ja siis ka sa pead oskama selgitada erinevaid disainiprotsessi ülesehitusi. No, seal õpikus räägitakse disainiprotsessi iteratiivsusest, et üha sagedamini tänapäeval ikkagi see disain toimub niimoodi, et hästi kiiresti üritatakse lagedale tulla mingisuguse sellise kontseptsiooniga, mida sa juba kasutajatel näidata, mingi klikitav prototüüp või paber prototüüp ja siis kohe küsida kasutajatel tagasiselt ja arvamust, et kuidas seda võiks parandada. Et ei ole selline nii-öelda kose mudel, et ma alguses teen kõik disaininõuded ära, löön nad lukku, enam tagasi ei muuda neid, siis teen mingi järgmise etappi ja siis teen järgmise etappi. Et neid asju peab oskama siis õpilane seletada selles ja õpik käsitab neid teemasid. Siis ta peaks oskama selgitada interaktiivse ja kasutajad kaasava disaini eeliseid, aga ka puudusi, et me ei ütle, et see on võru rohi see iteratiivne selline agiilne disain, ja mis aitab iga konteksti, iga asja jaoks. Siis kolmandaks ta peab praktikas suutma kavandada ja viia läbi ja dokumenteerida disainisessiooni, kuhu on kasutajad kaasatud. Analüüsida kogutud kvantitatiivsed kvalitatiivsed andmeid ja sõnastada siis kasutajate vajadused, mitte soovid. Selle punkti ma lisasin siia selle mõttega, et teile oli juttu, et see lõpus see projekt, kus nad nüüd rakendavad neid valikursuste õpitud asju, see digitaru projekt, võiks olla kaitstav kas uurimistööna või praktilise tööna. Sest noh, niimoodi on sõnastatud nüüd uurimistöö selles, ma ei tea, kuidas seda dokumenti nimetatakse, mis on haridusministeeriumi poolt välja antud uurimistöö läbiviimise juhend või midagi siukest.
igal juhul selline ametlik pulla, mis ütleb, et uurimistööd võib teha individuaalselt, võib teha grupis ja võib selle asemel teha ka praktilise töö. Ja see on nüüd selle õpilaste tiimi otsustada. Nad poolest võivad teha ainult siis selle digitaru projekti lõpuks mingi prototüübi ja pitchida seda ja kaitsta selle praktilise tööna. Aga me nagu ise soovitaks õpetajatel kaaluda ka siis seda, et nad võivad ikkagi teha sellest disaini uuringu. Ja nüüd kui vaadata neid viite valikursust, programmeerimine, tarkvara arendus ja nii edasi, eks ole, siis nendest just see kursus ja osaliselt tarkvara analüüsi ja testimise kursus võiksid olla need, mis annavad teile uurimisandmeid õpilastele, mille pealt saab teha andmetöötlust, diagrammid, järeldused ja kaitsta uurimistööna, mitte praktilise tööna. Et selle tõttu on siin see kvantitatiivsete ja kvalitatiivsete andmete kogumine ja siis analüüs. Siis on paperprototüübi, interaktiivse prototüübi koostamise oskus siin sees. Valideerimine kasutajatega, see on ka üks asi, mida võib kasutada siis, kui nad teevad teil seda uurimistööna. Ja siis analüüsida kasutajakogemust ja siis lõpus on siis see punkt, kus peaks siis välja tulema, et tema oskus siis enda töökoormust hinnata selles digitaru projektis, eks ole, kus põhimõtteliselt iga üks teeb natukene erinevaid asju. Et sa pead suutma põhjendada, et mina tegin ka tegelikult tööd, et tundub võibolla, et kui programmeerija tootis, eks ole, 2000 käsu rida, eks ole, siis minul oli võibolla ainult mõned leheküljed neid disaini mockup, aga tegelikult selle jaoks ma pidin võt nii ja nii palju tööd tegema, eks ta peab suutma selle kohta aru anna. Et see on ka siis sellel kursusel sees. Ja laias laastus see ilmselt kehtib, aga ma muidugi julgeks arvata, et kuna meil on aja pikendust antud, siis nüüd, kui me hakkame seda ka teie satsi neid kursuseid analüüsima mingil hetkel, kui te olete nad lõpetanud, siis ma ütlesin, et me kiusame teid natukene küsimustikega ja võibolla mõne juurde tuleme ka natuke interviusid tegema nende õpilastega ja võibolla teie kui juhendajaga, et siis selle põhjal on täiesti reaalne, et me muudame natukene seda ainekava, et me muudame õpitulemusi, võibolla midagi viskame välja, midagi paneme asemele, et ta oleks jõukohane sobiv 10. Klassi õpilasele. Nagu ma eile vihjasin, siis riikliku õppekava arendusprotsess on hetkeks külmutatud ja võib käivituda mingil ajal täiesti teistest printsiipidest lähtudes. No näiteks üks printsiip, mida praegu on järgitud kahes eelmises riikliku õppekava arenduses, on see, et õpiväljundid tuleb sõnastada keskmise tasemega õpilase sooritust arvestades. Ja sõnaga need tulemused, mis siin kirjas on, ei ole maksimum, ei ole nagu hindele viis sooritus, vaid pigem siukene 4- sooritus. Vähemasti see on paperil kirjas olnud põhimõttena. Et me ei tea, eks ole, äkki selles uues mudelis hakkab mingi teine põhimõtte olema. Lastakse õpitulemused sõnastada viiest lähtuvalt, siis me peame siin lati natuke kõrgemale seadma. Ja aga see on see, mis meil praegu on olemas ja hetkel siis ütleme niimoodi, et kui ametlik piloot oli ära kevadel, et siis me sisuliselt ikkagi teid, kui te käivitate nüüd oma need kursused, siis me kohtume teid ka ikkagi natukene veel katsejänestena. Ja mitte lihtsalt oma huviks neid andmeid kogudes, vaid selleks, et teha paremaks nii õpikut kui ka ainekava. Ja siis sisu, õppe sisu sellel kursusel on see, et olemasolevate või sarnaste keskkondade rakenduste kaardistamine käsitletavas valdkonnas, et me ei tahaks, et õpilased hakkaksid jalgratast leiutama, et nad peaksid vaatama, et kui neil on mingisugune idee, et teha mingisugune kohtingu app, eks ole, noh, siis tuleb kõigepealt, kui nad ise ole leidnud, siis kätpidi talutada Tinderi ja ma ei tea mingisuguste teiste juurde, et noh, vaadake, et mille poolest siis see teie app nüüd parem nagu on, kui see olemas oleb. No, mingi väikse konkurentsianalüüsi peavad tegema. Siis arendatava lahenduse vajaduste väärtuste
kaardistamine, et eesmärgi sõnastamine, miks ma seda teen, et see peab olema siis kasutaja perspektiivis sõnastatud, persoonade ja neid põhinevate kasutussenaariumide loomine, et siin on juba siis need mõistad sees, mida me peame siis hakkama hindama lõpuks, et kas nad oskuvad need persoonasid ja nagu eile te tegite ka üks ole, sest peate aru saama, et milleks need persoonad on, et persoonadega on see jama, et inimesed suhteliselt kiiresti nagu tundub, et saavad aru, et mis asi see on, aga kasutamise osas hakkavad tekima mingid probleemid, näiteks noh, täna just toimub mingi fookusgruppi interviu õpetajate digipädevuste testimise teemal ja see on üles ehitatud persoonade ja senaariumide meetodile, et ma oleks pidanud seda ise läbi viima, aga kuna mina olen teiega siin, siis mu kolleeg teeb seda minu eest, tema ei ole seda ise kunagi teinud ja siis tema oli juba ääre pealt saatmas neid persoonasid sellele rühmale ette nädala aega tagasi. Ja et ongi, et kui sa oled õppinud, et mis jaoks need persoonad on ja kuidas neid kasutatakse, ja siis sa tead, et neid ei näidata nendele inimestele, sellepärast, et need on nende inimeste, ütleme sellised karikatuurid just nagu. Sa valid need inimesed, kes sa laua taha kutsud disainisessiooni, sa valid persoonadest lähtuvalt. Ja kõige hullem on see, et kui sa oled juba mõelnud seda persoonat, kirjutas selle samale konkreetsele inimesele ja nüüd kutsuta sinna laua taha ja nüüd on temas siin tehtud mingisugune karikatuur, eks ole, siis ta võib puudutada ennast tunda. Teine asja on see, et inimene hakkab nagu eelarvamustega mõtlema, et ta hakkab omistama endale mingisugused persoona omadusi või asja, mida ta võib-olla... Jah, nii et persoonadel on ainult kaks eesmärki ja seda õpitakse siin siis tundma, eks ole. Üks eesmärk on see, et sa pead teadma, et keda sa kutsud laua taha, kui on kasutajatega vaja läbi arutada. Sa kutsud just persoonad esindajad ja teine asja on see, et sa kirjutad need senaariumid, narratiivsed senaariumid, kasutades need persoonasid tegeles kujudena. Ja sealt tuleb see nagu selle kasutamise point ja kasutaja vajadused nagu välja ja siis võt need persoonad, kes sul laua taga istuvad või ütleme päris inimesed, kes sarnanevad nendele persoonadele, et nemad siis peavad ütlema, et kas päris elus seda sorti tegelane ka niimoodi käituks ja kas tal oleksid sellised vajadused. Et sellised väiksed trikid, et nad peavad siin sellest persoonadest aru saama mitte lihtsalt pinnapealselt ja suutma seda vormi täita, vaid peavad aru saama, et miks ma seda teen. Nii, siis disaini artefaktid. Seda mõistekaardi asja ma ei kasutan teile mitte nii sama, vaid see on üks selline tehnika, mida kindlasti saab kasutada nii disaini kursusel kui ka tarkvaraanalüüsi kursusel. Ja võib-olla mõnel teisel kursusel ka, et ta on selline hea aktiivõppe meetod, aitab kiiresti pildi klaariks saada, et mis inimestel peas toimub, kuidas mingid mõisted on oma vahel seotud. Siis samamoodi igasugused eskiisid, piltsenaariumid, koomiksid, ma arvan, kõigis sellistest asjadest on abi, et kui sa suudad meetodi siduda mingisuguse veebipõhise vahendiga, et siis kuidagi läheb see meetod kiiremini käima õpilastel, et see vahend ise piirab ära ja annab sulle nagu mingisugused sammude rea ette, mida sa pead tegema. Noh, näiteks kui te peaksite kirjeldama, tegema esimese prototüübi koomiksi kujul, et kus siis selgub, et millised kasutajad ja miks seda teie uut appi vajavad. Siis on teil mingid soovitusi, et millist koomiksi või storyboardi teenust te kasutaksite oma õpilastega. Et meie ei ole seal seda ette annud, et kasutage võt seda storyboardi asja või seda koomiksi teenust. Aga te kindlasti olete kasutanud mõned teist. Olete lasnud õpilastel... Pliiats ja paber on alati üks variant, aga siis lõpuks lased, eks ole, teha neil telefoniga foto sellest ja laadida üles, et hea oleks, et see ei jääks paperile. Alati võib, mõistekaarti võib samamoodi teha alguses paperil, aga digil on oma eelised. Draw.io on mina tavaliselt kasutaks. Draw.io. Meil on koolis eelmine aastalist või mingisugune suur avastusmassine plastik, väiksed raamid. See läks nagu nii, kus soe sai igal pole osutus igas asjas. Mis seal sees on? Ei, selles mõttes ei, tavaline plastiktrappel, see nagu siin on, aga lihtsalt väiksem on. Tavaliselt nad on just... Ja vildikaga kirjutavad sinna? Vildikaga kirjutavad sinna peale? Vildikaga kirjutavad, jah. See on nagu vaid
kordi , aga need on siuksed justkis 7 eurot tükk onju . ja tõin 6 tükki kooli ja mina ei tea , kogu aeg kõik tahavad , nüüd me oleme 34 tükki neid kooli peal . no vot . rühma peal väga hea , kõik saavad ümber liikuda , kõik saavad kirjutada . just . see on nagu suurem eeldus , kui arvutid teid . see oli kuidagi hea , siin annab signaali ajju ja tegelikult ära . jah . ja noh , muuhulgas saab siis neid õpetada igasugu mingeid ekraanivideosid ja ekraanivaadetest mingisuguseid multikaid tegema , et noh , et need on kõik siis moodustavad sellise disaineri tööriistakasti , eks , mille abil luuakse siis neid disaini artefakte . paberprototüüpimine , interaktiivsed prototüübid , need on küll vist enamik nüüd väga kalliks läinud , et see , mis ta nüüd oli , mida me seal soovitasime kasutada , ka IO lõpuga , mis see interaktiivse prototüübi tegemise , mock-up'ide tegemise vahendid on . ja üks on see App Inventor , mida meil palju kasutatakse , ma ei tea , kas sellel on jäänud tasuta versioon veel alles või ? aga ütleme , wireframe'ide tegemise jaoks , mida te olete kasutanud ? olete teinud mingisuguseid ekraani vaadete selliseid mock-up'e , kõik paberil , jah mm . -hmm. Kanvased ja . jah , no neid kanvaseid on jah , erinevaid . nii et seal mõned soovitused on seal õpikus , aga põhimõtteliselt jah , see draw.io , see on niisugune üldine joonistamise vahend ja sobib alati hakatuseks , võimaldab jagada ja nii edasi , eks ole , võimaldab juurdepääsu piirata ja . siis lõpus on siis lifti kõne . et see , sellel kursusel ainsana siis me käsitleme seda lifti kõne teemat , aga kahtlemata sest lihti kõneks aitab sisendit koguda ka siis see , ütleme need tehnikad , mida me õpetame testimise kursuse lõpul . nii et lõpuks siis , kui nad teevad seda projekti , siis ütleme , selle projekti eri faasides läheb vastutus nagu erinevatele tegelastele , et ütleme , alguses on disaineril rohkem tööd , keskel on rohkem tööd programmeerijal ja lõpus on jällegi disaineril rohkem tööd , sest tema valmistab selle pitch'i ette , et see on kas siis see on koolisiseseks kaitmiseks või noh , sellel aastal meil on plaanitud siis niimoodi , et need mitu tiimi meil on seal 5-6 tiimi on registreerunud praegu , et nemad siis esitavad selle enda pitch'i 5. detsembril võrgustik võrgutab seminaril . ja vot siis seal peakski olema siis niimoodi , et see disainer on õppinud nüüd sellel kasutajakeskse disaini prototüüpi kursusel seda pitch'i ette valmistama . Neil on seal ülesanne , et nad peavad vist 1-3 minutise pitch'i tegema , et siis selle baasilt temal peaks tekkima see suutlikkus päris projektis seda pitch'i lõpuülesannet vedada . nii , et see oli siis õpitulemused ja õppesisu . nüüd metoodika kohta . algselt siis ma pakkusin välja siis sellise lähenemise , mida ma ise õpetan siis õppedisaini kursusel , mis on siis Merrilli task-centered instructional design , siis ülesannekeskne õppedisain , mis annab siis ette teatud protsessimudeli õpetamise ülesehitamiseks , mis on rajatud siis ütleme praktilistele tegevustele , et kui seal isegi tuleb midagi lugeda , siis see lugemine on nagu ainult selleks seal , et toetada praktiliselt tegevusest arusaamist ja siis ülesande sooritamiseks valmistumist . ja Merrillil on siis sellised komponendid seal , et siis , kui ta jõuab seal oma mudelis õppematerjalide valmistamiseni , et siis ta jaotab need õppematerjali osad , need jupid nagu nelja tüüpi elementideks . Tell , show , ask ja do . Tell on siis see , et kus selgitatakse uut osa , et see on meil siis see õpiku põhitekst . siis õpiku põhitekstis sisalduvad näited
vot seesama persona teema, mida me eile käsitlesime, eks ole, et seal oli, selgitatakse ära, mis on persona, milline on persona koostamiseks võimalik formaat, eks ole, ja siis kohe järgnes näide selle sama formaadi peale juba täidetud, lahti kirjutatud üks persona. See on see show komponent. Show võib olla ka video, kus keegi oma konkreetse mingisuguse töö kontekstis nüüd seletab selle sama tellis kirjeldatud mõisted, faktid, protseduurid, reeglid, eks ole, nüüd oma kontekstis nagu kuidas see päris elus rakendub. Ask on nüüd need HVSP-ga tehtud interaktiivsed harjutused, millega kontrollitakse üle, et kas see jõudis kohale, mida ta luges ja mida ta seal videos nägi. Ja seda kõike siis teeb õpilane seal ümber pööratud klassi mudelis nüüd iseseisult enne, kui ta tundi tuleb. Siis kui nad tulevad tundi, siis nad teevad tuud. Ja tuu on see praktiline tegevus, üldiselt rühmatöö. See sai siis meil kõigile autoritele alguses ette antud, ja, aga no, see soovitusliku raamistikuna. Et mõned autorid pidasid sellest rohkem kinni, mõned vähem. Aga ja, ütleme sellest disainikursusel alguses siis pakkusime välja siis sellised kaasused või keisid. Nagu üritusele registreerimise veebiteenus, see on see sama see koogilaat, eks ole, mis on suhteliselt lihtne siukene rakendus, aga põhimõtteliselt võib siis seal tuua ka mingite teiste asjade kohta näited. Ja algselt oli meil siis ka see idee, et võimekamad õpilased võiksid ise võtta mingisuguse enda tuttava näite, aga siis mitte veel selle, mille peale nad hakkavad järgmisel aastal projekti tegema. Aga kui nad on näiteks kokku puutunud, kuna neil on mingi eriline huvi, eks ole, kas siis mingi muusika rakendustega või ma ei tea, toidu või reisimise alaste rakendustega, et siis nad võivad neid harjutusi teha siis selle baasilt hoopis. Aga see on praegu selline idee, ta ei ole siin õpikusse sisse kirjutatud. Aga nagu Tauno rääkis programmeerimise poole peal, olen täitsa nõus sellega, et ma ei tea, kas nad just jagunevad õpilased täpselt nüüd kolmandik, aga ütleme niimoodi, et kolm gruppi ilmselt eristuvad. Aga see sõltub koolist, et mõnes koolis on see keskmine grupp suurem, mõnes on see viimane suurem. Ma arvan, et kõigil teil tekivad nende kursuste õpetamisel samasugused probleemid, et ühtede jaoks on see liiga lihtne see kursus ja ühtede jaoks on ta liiga raske ja vähem motiveeriv. Ja kui te ainult keskmistele keskendute, et siis need kaks äärmist rühma ilmselt kannatavad. Et siis peaksin nagu mõtlema, et kas te nüüd ise käite välja selle koogilaada asemele või juurde nüüd veel ühe mingisuguse keissi. Võibolla peate nende nutikamate õpilastega nõu, eks ole, et mis see võiks olla, aga ta peaks olema keerulisem juhtum kui see koogilaada oma. Ehk siis, kus on rohkem osapooli, rohkem persoonasid, rohkem funksionaalsusi ja las nemad teevad need samad ülesanded siis nüüd mitte selle koogilaada asja peale, vaid teevad selle keerukama juhtumi peale. Ehkki neil on see, pakub rohkem pinget ja siis neil ei ole asi ju ette tehtud, mäletate see koogilaada puuduv persona, seal meil selles praktilises ülesandes, see oli ju poolenisti õpilasele ette ära tehtud, et oleks lihtsam. Me mõtlesime keskmisele õpilasele. Ja et see on see siukene pedagoogiline baas meil. Juba siis eile sai räägitud ja nüüd kordan veel üle, et see printsiip on see, et mida see ingliskeelnes nimetatakse scaffolding and training. Ta põhineb siis Vygotski pedagoogikal, mis on hetkel siukene mainstream ingliskeelses maailmas, mis on mind alati hämmastanud, sest Vygotski oli ju siukese Stalini tippaja 30. aastate nõukogude pedagoogika suurkuju, aga kuidagi on tema, ütleme, lähenemine pedagoogikale nüüd hakkanud resoneerima ameeriklaste seas ja suurem osa, ütleme, Ameerika pedagoogikas tänapäeval ühel või teisel misil tugineb Vygotski ja siis tema järglaste ideedele. Ja Vygotskil on siis selline põhimõte nagu
juhtiv põhimõte nagu lähima arengutsoon . Yeah, zone of proximal development , mis siis tähendab seda , et õpilane , et igal õpilasel on oma selline tsoon , millest ta areneb kõige kiiremini , juhul kui tal on olemas mingisugune tugi mingi targema inimese näol . See üldjuhul , see on õpetaja , aga see ei pruugi olla , see võib ka olla mingisugune nutikam teine kogenum õpilane või mõned autorid siin tänapäeval väidavad , et see võib olla tehisintellekt , eks ole , ja nii edasi , et aga põhimõte on jah , selles , et kui õpilasel lihtsalt lasta ise olla , no siis juhtub sama nagu aednikul selle taimega , eks ole , mille eest ta ei hoolitse , mida ta ei kasta , mida ta ei väeta ja nii edasi , et ta kasvab võib-olla , aga võib-olla ei kasva . igal juhul noh , kui kasvab , siis ta ilmselt kasvab kiduramalt kui seal teise aedniku oma , kes pidevalt nagu hoolitseb selle eest , et kaitseb teda igasuguste pahalaste eest ja kastab ja väetab ja nii edasi , eks . et see , selle vaste nüüd hariduses on seesama , see lähima arengutsoon , kus siis see keegi siis toestab seda õppijat . aga trikk selle toestamisega on see , et sa ei tohi jäädagi toestama samasugusel tasemel , et see toestamine peab taanduma . see on siis scaffolding on siis nagu tellingud ehitusel , eks ole , või ütleme , kaevanduses on scaffoldinguks nimetatakse siis neid tugesid , mis hoiavad kaevanduse lage sisse varisemast . ja trikk on siis sellega , et sa pead need koostama niimoodi , need ülesanded , et alguses on , sa pakud tuge rohkem ja vähem võimekatele õpilastele pakud tuge rohkem ja siis pisitasa hakkad ära võtma . et see , sellepärast oligi kolmanda peatüki ülesandes seal persoonades , meil see persona ülesandes pool persoonat oli juba tegelikult ette antud , aga mitte õiges formaadis , et nad pidid selle õigele kujule viima ja siis lõpuni täitma . aga lõpus , viimastes peatükkides nad teevad kõik juba ise . nii , siis hästi oluline on , et need näited , mis siin show's tulevad , et need ei oleks kuskilt väga õppija enda maailmast või teda huvitavast , kõnetavast kontekstist väljapool . noh , ma kogu aeg toon siin sedasama näidet , eks ole , et kui ma Excelit õpetan , siis ja mul on niisugune äritaust , et siis ma kangesti tahaks Exceli ülesanded kõik teha mingisuguste maksude arvestamise ja raamatupidamise moodi asjade peale , mis õpilase jaoks on täiesti igav , ebahuvitav . tal ei ole oma firmat , ta ei tegele maksudega ja raamatupidamisega . nii et siin on nagu oluline mõelda selle peale . meil muidugi sellest ei ole alati kinni peetud , meil on seal igasuguseid näiteid mingisugustest kosmoselaevadest , mis valesti lendasid , sest mingi algoritm või ütleme , oli vale või testimata ja aga osad näited on täiesti võetud , näiteks testimise kursusel on üks , et enne me ei hakka üldse tarkvara testimisest rääkima , me räägime batuudi testimisest . sest noh , batuudi peal on kõik ilmselt põrganud , kuigi noh , nüüd on nende jaoks see juba natuke lapsik võib-olla seal 10. klassis , aga see batuudi teemast nad saavad kohe aru , eks ole , et batuudi turvalisusest ja selle turvalisuse testimisest . nii et seda me oleme üritanud teha või ütleme , need autorid meil on üritanud seda järgida . aga kohati on siis toodud näiteid ka väljapoolt . jah , ja no need teised teemad on siin , need printsiibid , need on läbivad , siis me panime alguses paika siis kõigi kursuste jaoks , aga nad on sellised jällegi soovituslikud . ja lõpus on siis see jah , sobivus iseseisvaks õppeks . aga teeme nüüd praktiliselt ka läbi , et jälle oleks võib-olla huvitavam , kui te teeksite kahe-kolme peale . ärge esimest peatükki vaadake selles õpikus /digitaru/design , eks ole . vaadake alates kolmandast peatükist , kolmas , neljas , viies peatükk . ja mind huvitab see , et mida te arvate , kui palju aega kuluks õpilastel kõigepealt selle peatüki , selle show ja tell ja ask osa läbitegemiseks koos harjutustega . tublimatel õpilastel , kiirematel õpilastel , proovige mingisugune ajavahemik hinnata ,
ja kui palju kuluks neil aega siis peatüki lõpus toodud ülesande lahendamiseks rühmatöös. Ja minu kõhutunne ütleb, et vähemasti osa nendest ülesandetest on sellised, millega kindlasti ei täida ära 90 minutit. Et siis kuidas teie õpetajana siis täidaksite selle ära? Kas te alustate üldse mitte kohe ülesandega või teete alguses mingisuguse kordamise või toote veel mingit näiteid või lasete õpilastel endal seal midagi teha enne, kui te lähete siis selle rühmade ülesande juurde? Nii et see, et võtame kõigepealt selle aja ja koormuse teema ette, alustame sellest. Te võite ka ainult ühe nendest peatükkidest ette võtta, valige nendest kas kolmas või neljas või viies. Ma arvan, et sellest nagu piisab. Ja. Aga proovige arutada oma vahel ja vastake nendele. Kui palju kulub selle peatüki läbitöötamiseks kodus õpilasel, kui ta peab üksi pusima ja teeb läbi ka kõik need harjutused, mis seal on. Vaatab kõik videod ära. Ja kui palju tal kulub siis aega, et teha siis rühmatöös või paaristöös need ülesanded läbi klassis. No, siis tekib see küsimus, mida me õpetame, et kas me õpetame koogilaata, et nad peavad mõisted. Ja jällegi see tekst tõesti, et väga keeruline, ma võiks öelda kolmanda Lego peal kukub igasugune huvi ära. Koogilaada oli siis võib-olla su huvi tulnud tagasi, see on nagu selgelt, et suudab suhestule. Siis on teine näide sellest õpetaja Jaanast, mis oli mulle siin arusaamatu, et mida, kas see on näide või see on kahelas on. Et miks ja miks ega siin, mis selle nüüd, mida see nüüd enam siin nagu näitikustab, et just, et hoida seda tähelepanu ja siis, kui ta tõesti on see huviline, et siis ta lähedal vaja. No seal on kaks mõistet, mille nad peavad selgeks saama ja mitte lihtsalt selleks niimoodi, et defineerida ja kuskil multiple choice testis nagu linnuke õigesse kohta panna, et nad peavad päriselt aru saama, mis asi on persona, miks seda vaja on ja kuidas seda kasutatakse senaariumi tegemisel. Kaks asja, persona, senaarium. Ja me selgitame seda ühes küljest andes neile formaadi ette, teises küljest andes neile näited. Just, aga näide ongi, üks näide on persona kohta, teine näide on senaariumi kohta. Et need on nagu minu arust kaks siis asja, või oli kaks persona näidet seal kahes eri formaadis või? Ma mäletagi enam peast, kuidas seal oli. Võib olla küll, et on kaks persoonat kahes eri formaadis. On jah, üks on selles koogilaadavad nendes slaidides, on ühe viisil kirjutatud natukene teistmoodi. Ja siis teine on siis, mis on selles nagu kanvase tüüpi template'i peal. Nii. No, see mõistete keerukus on selline, et ma nagu umbes saan aru, et mis sa siin mõtled, aga kui ma annaks sulle praegu 10. klassi keemiaõpiku. Tähendab, siis see mõistete keerukus, mis seal on ja lausestuse keerukus ja nii edasi ja füüsika ja matemaatika, see on hoopis teisest ooperist. Ja aga võtta, et ei hüppa, ei ole üldist 10. klassi keemus, sest meil on ikkagi seal vastav ettevalmist olemas. See jah. Ja, et mis aine siin võiks olla nendele, siis see sisse juhatav alg. Äkki mõistate selgitamine, kus kollane on kõige sisse juhatavad, sest et ma pole nagu lukku kohendused kõige sisse. Mingi sõnaraamad. Mis see sekse kool? Hakkab asi pihta, eks ole. Tarkvara analüüsi disaini protsessis on lõppkasutaja huvi vajadused kõige tähtsamad. No, ei ole keeruline. Ja siin nüüd on definitsioon. Persona on kasutajate gruppi esindaja personaliseeritud isik, mitte päris isik. Ja saaks ilmselt kuidagi lihtsamalt sõnastada, aga see on nüüd see definitsioon. Nüüd selleks, et nad see definitsiooniks aru saaksid, me toome kõigepealt nagu struktureerime selle kanvase kujul. Siis me esitame siia näited ja nüüd me räägime, kuidas need persoonasid kasutatakse senaariumi tegemisel. Minu mõelest
see loogika nagu töötab, võib-olla jah, sõnastus saaks. Ja siis ilmselt, on selgelt, et kõik persoonat kujutletab kasutaja. Jah. Poole vähemalt. Jah, jah. Sama asja. Jah, ja siis tulla kasutajagruppide juurde. Jah. Neid võib olla erinevaid. Siis jõuame selle kändlasse. Jah, eks no saab siluda jah, et see asi ongi selles, et ega need inimesed, kes meil kirjutasid neid, ega nemad ei ole ju siis kooliõpikute autorid kunagi olnud, eks. Ja nad on, see sama, et see ainete leining, et koolides on ainete leining, aga materjali koostad oma vahel. Siin ei ole nagu disipliinide ülesustud. Et selge, et siin mingi Eesti filoloog korral saadaks selle testil otsa, ütleks. Et lihtsalt keele toimetajat on vaja. Ja. See tegelikult on vaja õpiku kõrjutamise oskusega selle toimanud. Sellisel muusikaal on kuulik sama moodi. Mis see kausel on liiga pikalt. Ilus Eesti, ei olnud isegi ilus Eesti keelud raamatud. Kui seks pead ütleb olla, et aga oleme ühe esimese korra lukemisega aru saad, et see on reed. Nii, ja siis ütleme niimoodi, et teil on alla keskmise motiveeritusega õpilased ja kellega te nüüd esimesel tunnil olete näinud, et ümberpööratud klassiruum on overkill. Teil on selline õpik olemas ja teil põhimõtteliselt on võimalik iga nädal teha 2 tundi. Mis te siis teeksite? Et piloodis osad õpetajad hakkasid lihtsalt selle õpiku järgi õpetama, ehk siis nad tegid slaidid selle õpiku põhjal. Ehk siis seletasid oma sõnadega lihtsamalt ümber, eks ole see sama asja. Et kas te sellist asja kujutaksite või kui palju teil selleks nagu vaeva läheks? Et siis õpetaja õpib ise selle õpikaga ja see selgeks ja siis õpetab oma seltskonda tundes. See tekst loeb jah, pigem nagu õpetaja tugimaterjal mitte õpilasma. Ja siis selle peale õpetajad küsisid kohe, et aga siis andke palun kohe slaidid ka. No, jah. Ma arvan, et selle akuga nii läkski, sest arvuti kasutamine uurimistöös kursusele me pidime vastavalt hanke lepingule tegema eks õpiku nii paperkujul PDF-ina, e-pubina ja siis lööma selle lahti Moodle kursuseks ja videod ja värgid kõik juurde ja siis ka slaidid tegema. Ja nagu ma teile eile rääkisin, siis seda Moodle kursust laeti alla mul 2 korda. Aga slaide laeti alla lugematu arv kord. Nii et tundub, et enamik õpetajaid olid kõige tänulikumad just slaidide osas. Aga siia me praegu igal juhul hankes meil ei olnud slaide ja me ei tahtnud sellepärast neid ka panna otsaselt, et me ikkagi niimoodi vaikselt pressime teid selle ümberpööratud klassi lähenemise suunas. Aga ilmselt kui tekib õpetajatel nagu probleeme sellega, siis võib-olla mingisugusel hetkel tõepoolest tuleks mõelda, et pakkuda siis võimaluse õpetajal endal siis tõlgendada seda materjali ja anda tal, et tal see käivitus kergemini läheks, anda talle ette slaidid. Noh, seal tekib see probleem, et enamik õpetajad ei ole olnud kasutajaliidese disainerid ega testijad ega analüütikud ja mõndi teisest küljest, kui paljud matemaatika õpetajad on olnud matemaatikud, ilmselt mitte ükski või. Või väga vähesed. Ja keemiaõpetajad ilmselt ei ole keemiainsenerine kuskil töötanud suures keemiaettevõttes. Nii, see vahe, jah. Mis Ede siis mainis, et miks see Jaana siia tuleb. Et see Jaana ongi stsenaarium, mitte persoona. Et ma sain aru, et sinu probleem on see, et miks see stsenaarium ei põhine sellel samal eelmisel näitel. Eks ole, et üks loogika on see, et ta peaks olema nüüd see koogilaada, see Jane, mitte Jaana, eks ole. Aga mõte oli meil selles, et me ei tahtnud nagu ühte sellesse kaasusesse kinni jääda, sest iga kaasus on nagu limiteeritud ja siis sa enam ei saa aru, et mis asi on üldine ja mis asi on nüüd see konkreetne, see case'iga seotud. Ja see tõttu ma nagu survestasin neid autoreid, et nad ikkagi kasutas igas peasikis vähemalt 2 kaasust. Siin ongi see pärast, et stsenaarium on teisest kaasusest kui
nii . Ja mis te selle ülesande kohta ütlete ? Neljas persona Maria nende lähteandmetega ja kaks stsenaariumit . üks stsenaarium on see , kus Paul registreerub koogilaadale ja Jane näeb seda ja teine on see , et koogilaada registreerimistähte saabumisel saavad kõik registreerunud infot tänavusel laadal osalejate kohta . kui kaua nad seda teevad , paaris tööna , kolmekesi maksimaalselt ? see ülesanne iseenesest on minu arust väga nagu lihtne ja kiiresti tehtav , aga siin jälle tekitabki siis see , et kui on see vahepeal stsenaariumis sarnase nimega tegelane , siis noh , oligi minul tõenäoliselt õige siin , et siin on Jane ja Jana . viisin automaatselt kokku , et see nüüd selle nagu , et see pigem tekitabki siis segadust , kui sa läheks kohe algul , on sul ülesanne antud , jah , ja siis oleks loogiline siit edasi minna selle . Võib-olla võiks pealkirjad olla stsenaarium üks ja stsenaarium kaks , mitte näidissenaarium ja stsenaarium üks . tegelikult , kui sa hakkad seda ülesannet lugema , siis loogelühmatus koogilaada näitel , siis sa hakkad otsima tagasi selle stsenaariumisse , viimase stsenaariumisse . nimelt Jana ja Jane on ka väga sarnased . no aga see stsenaarium , seal pole mitte midagi ju , mitte midagi pistmist koogilaadaga , see on ju täiesti teine case . sellest saab aru , jah . kõik saavad , jah , kõik saavad teha , et see laadav osa , et siis saab . jah , siin me jõuamegi sihukeste sügavate pedagoogiliste printsiipideni , et ütleme , vana klassikaline pedagoogika oli siis selline , mille kohaselt tuli õpilasele kõigepealt selgeks õpetada üldprintsiibid , see on siis deduktiivne strateegia . ehk kui ta on üldprintsiibist aru saanud , et Pythagorase teoreemi põhjal kolmnurga hüpotenuusi arvutatakse niimoodi , kui katetid on teada , eks ole , ja siis hakatakse seda rakendama , seda üldprintsiipi nüüd ühe ja teise ja kolmanda kolmnurga peal , eks . et siis noh , see on niisugune võib-olla lihtsakoeline näide , aga ütleme , üldpõhimõttena on tänane pedagoogika ei tunnista seda , et õpetame kõigepealt abstraktselt reegli selgeks ja siis hakkame nagu deduktiivselt seda rakendama konkreetsete case'ide peal , et sul peavad case'id nagu algusest peale sees olema , case'i kaudu sa saad aru , mis asi see üldistus on , eks . ja kui sul on ainult üks case , mina väidan , siis tekib see probleem , et sa jääd sinna case'i kinni , et sa ei suuda seda sellest kontekstist eristada , seda , mis on üldine ja ühine . ehk siis sul peab olema vähemalt kaks case'i , et mille pealt siis sa hakkad nägema , et ahaa , et näed , et see on ka persona , et seda kirjeldatakse hoopis teistmoodi , aga tegelikult on ta samasugune persona nagu seal eelmises case'is või see on ka stsenaarium . jah . loomulikult , mida rohkem näiteid , seda parem , see on selge , aga lihtsalt siin on jah , see , siin on põhimõtteliselt selle disaini liigendus . puhtalt nagu tekst , praegu teksti liigendusest . no siin on , vahepealkiri on pandud , heading kaks , stsenaarium . aga see lärm ikkagi läks nagu mõnes kohtas suureks , et äkki võiks kuidagi teha . et ei ole kasutaja keskne disain . ei ole kasutaja , sest mina sain aru tegelikult  et peaks siia numbrid ette panema , 3.1 persoonad ja 3.2 stsenaariumid . no see on liigendamise esimene võte , sest praegu on liigendamisel kasutatud siin lihtsalt , et siin on heading üks , siin , eks ole , ja siis siin on heading kaks . see on liigendamine . siis oleks juba natuke kasutatud . see ei ole põhiprobleem mu meelest , et põhiprobleem on põhiprobleem on nagu selles , kogu selle kasutajakeskse disainiga , et pingpong konteksti ja üldistuse vahel .
sa pead suutma abstraktsed asjad selleks, et persona mõiste on väga abstraktne asi. Selleks, et aru saada, mis on persona ühes ja teises ja kolmandas kontekstis, sa pead seda nägema ja siis saama ise katsetada, ise lahti kirjutada, eks ole, erinevates kontekstides. Ja siis see kontekst hakkab siin sulle sisse sõitma, eks. Et kui sa teed ainult ühes kontekstis, siis sul pärast ongi, kuuled sõna persona, tuleb meelde koogilaat. Ja kas see sama link, mis siin aga Mm-hmm. Ja ka samamoodi toodud näited, mis ei nagu kuidagi ei tekita segadust, paremini liigendatud. Lihtlaused. Lihtlaused. Ma arvan, et lapsel on seda mugav. Ja lõpus on kodutöö. Mitu kodutööd. No, siis ongi hea, eks ole. Kes sellest aru ei saa, siis eksib sinna lingi alla äkki ja saab sealt asja selgelt. Ja siis on küsimus, et miks siis üldse koormata õpilast selle pika tekstiga, kui ta võibki linki taas tugevusta. Ja sõnaga, et kustutame kõik ära ja paneme sinna selle lingi sellena veebimajutuse sellele lehele. Ma ei tea, kõlab natukene, et kustutame oma teksti ära ja paneme lingi sinna veebimajutuse lehele. Tellime selle ühe peatükki sellelt autorilt sealt. Ma ei tea. Kas sõnaselde loomisel ka selline etapp on testimine? Absoluutselt. Me rääkisime, me testisime seda 10 kooliga jaanuarist juunini. Ei, me saime terve hulga kriitilist tagasisidet, et lisaks telliti retsensioonid ühelt praktikult õpetajalt ja ühelt siis ülikooli õppejult, kes seda teemat õpetab. Ja pikad retsensioonid, need on kõik juba arvesse võetud ja nende põhjal on sinna muudatused sisse viidud. Ja kasvatud õpilast tagasisidega? Õpilast ei annud väga tagasisidet, me küsisime küll, jah, loomulikult. Õpilased täitsid tagasi selle osa ära, mis oli skaala peal, aga see, kus pidi hakkama vaba tekstiga kirjutama, siis... Ma just, aga kui sa pead üldiselt, et sa saadki vastusena seda, mida sa küsid, siis ei ole teid, kus on küsitud. Küsimused olid nii keerulised, mis ei osanud, kui ma ei osanud vastata. Ei, ma arvan, et see asi oli rohkem selles, et see oli juunikuu. Kõigil oli tos väljas. Me küsisime terve kursuse kohta, me ei küsi ju iga nädal, me ei hakka nii koormama neid, eks ole. Kui sinult küsitakse mingi asja kohta, mis toimus 2 kuud tagasi ja küsitakse õppeaasta lõpul, kus sa oled täiesti rihmaks röövatud, see on selge, et enamik ei viitsi hakata kirjutama sinna pikka oopust, eks ole, või mõtlema konkreetseid. Ja sama, et sa on konkreetne peatükk ja siis sa lasedki kellegi testi ja selle peatükk läbi testida, nii et kuidas ta saab sellest jällegi funksionaalne lugemise oskus siin kant ülesende puhul, kuidas sellest aru saab? See oli pisike projekt meil. Ainus asi, mis meil oli ette kirjutatud hankelepingus, oli see, et me pidime selle päriselt läbi viima täismahus teatud hulga õpilastega, teatud hulgas koolides. Seda me tegime. Et hakata iga peatükki nüüd sõnastuse osas sellisel kujul läbi testima, ma ei tea. Ma küsin üldiselt, ja ei tea, kui loomine käib, et see ongi tavaline protsess. See on tavaline protsess. Eestis kehtib haridusministri välja antud õppekirjanduse määrus, mis on 2-3 lehekülge pikk, umbes niimoodi. Teadupärast Eestis näiteks õpikuid, enam õpikute vastavust riiklikule õppekavale enam ei kinnitata juba aastast 2001. Teistes riikides on mingid suured komissionid, kes hindavad kõik, aga Eestis tekis see jama, eks ole, et tavaliselt on õpiku autor on Tallinnast, retsensent peab siis järelikult Tartust tulema ja siis retsensent on tema akadeemiline vihavaenlane, kes lihtsalt tulistab ta auklikuks, eks. Ja vastupidi siis järgmisel korral, eks. Ja siis see pull lõpetati ära, nüüd on õppekirjanduse määrus, mis ütleb, et kõik õpikud, mida ostetakse riigi raha eest, peavad läbima retsenseerimise. Ja retsensente peab olema vähemalt 2. Üks on
oma ainevaldkonnas tunnustatud õpetaja, vist õpetaja metoodik või noh, ühesõnaga mingi kõrgema järgu õpetaja. Ja teine on akadeemiline ekspert, kes seda asja siis nagu ülikooli suurib ja õpetab. Nemad kirjutavad oma retsensiooni, see retsensioon on avalik, et nad ei saa seal midagi vassida ega bluffida. Nad saavad sellest raha ja need ilmuvad siis e-kooli kotis koos selle, on lingitud selle materjali külge. Et me tegime täpselt samamoodi, aga lisaks sellele me tegime veel ka testi, ehk mis piloteerisime neid 10 koolis neid kursuseid. Kõige rohkem oli piloteerijaid tarkvara arenduse programmeerimise kursusel, kõige vähem oli siis tarkvara analüüsi ja testimise kursusel. Aga kõigil oli mingi miinimum arv õppilasi, kes tegid terve kursuse läbi. Kõik ülesanded sooritasid kõik lähtudes sellest õpikust. Ja siis selle lõpus me viisime läbi küsitluse õpetajatele, küsitluse õpilastele. Kõige naljakam on see, et üks õpilane, et ühed õpilased ja õpetajad kirjutasid, ma mäletan, mis teemad need olid, et see kõige igavam oli võt see teema. Ja siis tuleb järgmisest koolist, järgmised õpilased, et kõige põnevam oli võt see teema. Ja mis sa siis teed nüüd sellega? Et kui sa saad täpselt vastandlikud tagasi ide, et ühe... See on struktuurne probleem, et on aga aeg on lihtsalt ahet ja alati raha, mis on piiravad tegurid, et sul ei olegi tegelikult otsusse sisse kirjutatud. Ja sellega on täpselt jälle see, et no, enamikul vastajatest ei ole aega, nad ei oska sõnastada seda enda probleemi või nad enam ei mäleta, sest on aeg möödas. Ja siis teised annavad meile sellist tagasid, et millest suurema osaga pole midagi pihta hakata. Õpetajad, kes... Kelle jaoks kas on uus? Jaa, kõigi õpetajate jaoks olid need uued täiesti. Jaa. Aga samas autorid, kõik on selle valdkonna inimesed. Ühesõnaga, selle disainiõpiku kirjutas... Jaa. No. Ma olen ise lihtsalt ja. Ise nii palju, ma olen õppinud sama asja EVS-is, et see on magistratuuris, ma lugesin ainult ingliskeelsed materjale. Et võrreldes aga ingliskeelsed materjale, see Eesti keel on juures, Eesti kohmaka siis, et võib-olla selle pärast. Aga põhimõtteliselt on nüüd tegelikult ka niimoodi, et kui... Aga ma ei oska, kui tasuda, siis saab samamoodi ju tagasi seda anda, et ega siis ei ole, õnneks on kõikide selliste veebipõhiste asjadega, on see asja, et nad ei ole lukus, eks ju. Kui sa ikkagi ei oskad parem liha tõu anda, siis igal juhul on see ju peretulnud. Ei oska, õppe loo, see on lihtsalt see lugemi, mis aga mõtlegi, et kui õpetajad, noh, saavad aru, et see ei loe tavaliselt inglise keelset, siis on ju väga hästi. Jah, ma arvan, me oleme natuke kinni jäänud siia nagu sellesse keele asja, nagu ma ütlesin, et need keegi nendest autoritest ei ole varem õpikuid kirjutanud, et see annab kindlasti tunda. Samas need inimesed tunnevad seda asja, nad on ise seda asja oma naha peal üle elanud, korduvalt ja korduvalt tegutsenudki selles valdkonnas. Nii et minu jaoks on tegemist siis lihtsalt ütleme niimoodi, et esimese prototüübiga või nüüd on siis juba teine, sest et noh, peale retsensioonide laekumist nüüd suvel neid kõpitseti neid õpikutekste. Nii et see on nüüd siis teine prototüüp. Ja nagu ma ütlesin, et kui me teilt saame tagasi sidet, siis me oleme väga huvitatud siis nende õpikute kohendamisest, nii teksti kui ülesannete kohendamisest, lähtuvalt sellest tagasisest, mis te meile annate. Nii et siis tuleb kolmas prototüüp, mis on parem kui teine, eks ole, ja nii edasi. Mis on nii suur probleem on see, et sa teed, kas me küveli, sa teeme valmis, kahe kuuga näiteks asja, ja kui projekti üleandmine on
pool aastat hiljem , siis pooled lingid oma ei tööta . lihtsalt internet kaob alt ära , et on võimalik teha ainult materjali , mis on su enda loodud , eks ole , kui teda on ta loodud , siis ütleb sulle toetaja , et aga vabandage , teil ei ole pandud seda informatsiooni sisse , aga sorry , mina ise drooni lendama ei pane . eks ma ei saa kirjutada sellest niimoodi , et ma mängin videot , mida ei ole . ehk siis internetimaailm muutub nii alt ära , et siis üritati kuidagi seal mingisugused andmed , mingi riigifirmad on enam-vähem siis usaldusväärsed , onju , aga siis kadus äkki see päriselt ka või veebi lehtede , jälle näitab . ei no asi on veel hullem , sest noh . ja Eesti e-e puudus täiesti ka , kaks tööle . hullem on veel see , et nüüd vastavalt uuele Euroopa regulatsioonile , mis nüüd kevadel vastu võeti , tulevad kõik need lingimaksud ja siuksed asjad , et ühesõnaga , et iga lingi iga viidatava materjali õiguste omanikuga pead sa hakkama tegelikult , kui aus olla , siis läbi rääkima . mis ajal ? siis ma teen ainult selgituse , kuidas selle kätte saab ja linki ei pane . mis ajast see tuleb ? see on Euroopa Parlamendi tasandil vastu võetud , kuidas ta nüüd jõustub , noh , see on nagu GDPR-iga , eks ole , et see jõustumine seadusena võtab natukene aega , aga põhimõtteliselt see otsus on ära tehtud . no see on see niinimetatud Facebooki seadus , eks ole , et noh . kuidas ? Artikkel 13 . Artikkel 13 . jaa , aga ma julgen arvata , et äkki kool ja hariduslikel eesmärkidel tuleb mingi erandi ka sisse , sest praegu on täpselt samamoodi , et väga palju asju ei tohi üldse kasutada , aga haridusliku eesmärgil on need tasuta kasutamiseks . kus sa seda võtad ? meie kas ei saa seda aru saada . Teie loodes hariduse jah , meie loodes raha eest ei . aa jaa , see on teine asi . Hariduslikul eesmärgil kasutamine tähendab seda , et kui sa loed seda , mis sealt edasi öeldakse , mida , kuidas see on defineeritud , hariduslikul eesmärgil kasutamine tähendab , et sul on näiteks see siin praegu ei ole hariduslikul eesmärgil kasutamine . sul peavad olema riiklikult registreeritud õppekavale , ametlikult registreeritud õpilased sellises ruumis , kuhu puudub ligipääs teistel kolmandatel isikutel . nii et . jaa , aga nagu jah , aga nagu ta on veebilehel link , siis see ei ole hariduslikul eesmärgil enam . jah , siis see on kõigile kättesaadav ja need asjad enam ei kehti . ja see , mis puudutab nüüd seda artikkel 13 , siis seal ei ole haridusliku eesmärgi seda klauslit üldse juures . see oli viimane rindejoon , mis Kaja Kallas üritas seal võidelda viimasel hetkel veel . me kirjutasime talle mingisuguseid suuri argumentatsioone , eks ole , et miks tuleks sinna ka lisada see haridusliku konteksti klausel  aga noh , nagu te mäletate , siis lõpuks pandi kõik ühele kaardile , loodeti , et saadakse hääled kokku , esimesel korral saadigi , aga teisel korral siis läksid asjad teistpidi . suurfirmad tegid kõvemat lobi ja seal on noh , kaks asja , et üks on see artikkel 13 ja teine oli , ma ei mäleta , mingi 17 või . 11 jah , 11 , mis on see naljade kohta , see meemi teema , eks ole , et sa ei tohi ka nalja tegemise jaoks või ütleme , parodeerimiseks kasutada mingit teist allikat ilma selle autorilt kirjalikku luba saamata ja nii edasi . ja ühesõnaga , et need jamasid on terve hulk meil siin jah , et see kontekst on niisugune moving target ja võib juhtuda , et järgmisel aastal ongi mingi uus seadus kehtiv , kus me peame siis kas A need lingid sealt eemaldama või B tõstma kogu kupatuse Moodle'i sisse . sest siis saab seda defineerida nagu haridusliku kontekstina ühest küljest ja teisest küljest siis ei saa sinna ligi need , kes hakkavad . kinnine keskkond siis . ütleme niimoodi , autoriõigus intellektuaalomandi kaitse seaduse järgi , siis tekib mul see haridusliku eesmärgil kasutamise klausel , sest sinna Moodle'isse saavad ainult ametlikult minu kooli registreeritud õppekavale tulnud õpilased ja siis mul tekib see võimalus , aga põhimõtteliselt noh , tegelikult on see niimoodi , et venelased ütlevad selle kohta , eks ole , et lihtsalt , et siis on raskem kätte saada , et ma varastan , eks , ja keegi ei viitsi sellega jannata , sest tegelikult kõik ju teavad , et see seadus on üldse Facebooki , sihib Facebooki . ja Facebook on juba oma vastuse ka andnud , nagu te teate vist , te lugesite eilsest või üleeilsest lehest . kui Prantsusmaa hakkas nõudma , et kõiki Prantsusmaa veebi
või ajalehtedele viitavaid linke ja embeede Facebookis hakatakse maksustama ja Facebook peab iga selle lingi pealt maksma nendele Le Monde'ile ja kes need seal kõik on, eks ole, siis Facebooki vastus oli see, et nendel rakendus nüüd algoritm, mis filtreerib välja kõik Prantsusmaa meedia väljaanded. Ja sellega on probleem lahendatud, mingid makse ei maksta ja siis sa teate, et teile enam viiteid ei tule. No jah, ühesõnaga see selleks. Igal juhul Birgi tõstetud probleem on täiesti selge. Ja, no, mina ütlen, et meie lähenemine on see, see on agiilne projekt. See on see, mida me te praegu näete, see on üks vaheaste, see on prototüüp 2, eks ole. Ta on sellises küpsuse astmes, et teda saab kasutada, loomulikult on talle üht ja teist ette heita, aga siis üritaks teha niimoodi, et mida nagu tüüpiline eestlane, eks ole, kes siis nagu hakkab lihtsalt nutma ja halama ja kritiseerima, eks ole, vaid andke teada kohe. Leiate kirja vaja, trükki vea, leiate, teil on mingi idee, kuidas seda paremini teha, andke teada, teeme paremaks. Praegu seda me ei saa lubada, et nagu Wikipedia stiilis me teeme kõigile teile sinna ligipääsu igaüks, kes tahab, läheb ja parandab seda teksti niimoodi käigu pealt, et seda nagu ei saa sellise skeemiga õpikutega teha, mis on nii-öelda selle e-tsenseerimise läbinud ja riigihankega hangitud, et seal on natuke rohkem piiratud, aga ettepanekuid autoritele saab alati teha. Nii, et see oli see esimene kursus, sellest ma rääksin nagu pikemalt, aga teisega on põhimõtteliselt nagu samad lood. Meil selle teise kursusega jah, tekkis natukene nagu probleem, et teisest küllest me ei taht seda ära jätta, sest me teame, et kui olulist rolli mängivad testijad tarkvara arenduses ja testijad on just tihti lugu sellised nagu on esimene töökoht, eks ole, mis on võimalik saada noorel, kellel töökogemus puudub. Ja nad teevad tähtsad tööd. Ja samas oluline on ka see analüütiku vaade, mille oleks põhimõtteliselt võinud integreerida ka sinna kasutajakes disaini ja prototüüpimise kursuse sisse. Aga siis see kursus oleks liiga suureks paisund ja testimine oleks liiga lahjaks jäänud, sest me ei taha, noh, ütleme niimoodi, et me ütleme tõsise, et professionaalsed nagu testimise lähenemisi, nagu test-driven development ja nii edasi, me ju seal ei saa teha nendega, sest nad ei valda sellisel tasemel programmeerimistki, eks. Et seetõttu see näha oli, et see testimise pool jääb natukene lahjemaks ja siis panime analüüsiga kokku ja natukene kohati on seal overlapi selle analüüsi osa vahel analüüsi ja testimise kursusel ja selle kasutajasse disainiga, mis on isenesest loogiline. Eks? Nüüd mõlemas räägitakse mingitest kasutajate intervjueerimisest disainisessioonidest või focus group intervjuudest ja räägitakse persoonadest ja nii edasi. Ka see lõpus, kasutajasse disaini kursuse lõpus viimased ülesanded, mis on siis selle sinu disaini valideerimisega seotud, et need kohati sarnanevad siis selle testimise kursuse lõpul olevate meetoditega. Aga ja samas ma arvan, et see overlap ei ole nii hull, et see mingid probleeme peaks hakkama tekitama. Nii et kui me nüüd teeme selle sarnase harjutuse, siin me oleme nagu, jah, nagu rollipõhiselt lähenenud, et esimene pool, see on ka niimoodi, et esimese kolm peatükki on ühe autori tehtud ja teine on teise autori tehtud. Stiililised väiksed erinevused on, aga seda on nüüd vähe kõpitsetud niimoodi, et need hakkaks nagu sarnasemad olema. Aga põhimõtteliselt ma soovitaks teil nüüd vaadata seda neljandat ja viiendat. Ja sama küsimus. Maht, kas te arvate, et see oleks midagi sellist, mida võiks siis nüüd 10. klassi õpilane, kes ei ole läinud seda programmeerimise rida, eks ole, aga on nüüd siis ise
ise oma käe peal peaks lugema, katsetama läbi need interaktiivsed harjutused, mis siin vahepeal on niisugused töövihiku stiilis, vaatama need videod ja siis olema valmis selleks rühmatööks, mis siin järgneb. Et jällegi minu küsimus teile on, et proovige hinnata seda koormust õpilasele ümberpööratud klassiruumi meetodi puhul. Õpiku kurn on sama, lõpus on disaini asemel lihtsalt testimine. Kas ma? Linki. Mis linki? Sa saati meile, kümel vaata. Sa saatsid mulle meili? Ei, ja mina. Kes? No vaata. Täita teistele ka. Teised tahavad ka näha. Avage meile. Avage, avage. Avage. Nota, mille ma selle sama pidin? Mingi pool natuke aega tagasi. See on sina peale näidata. Ja saati oli... No vaata, kas on saati. Mis see itsa kuulutus välja? Gümnaasi õppis väga tarkas. Jah. Ja siis oli ülesanne, teema olemusis. Ja siis sa said ka liigi. Mina ei ole saanud. Kui peab saanud. Ei, mina ei ole saanud. Ja siis enne. Sul on spämi jaoks oli pole. Aha, okei. Tee lüüd. Tärin ülikord meil. Ei, mul on kõik agregeeritakse kokku siin, aga ei see, ole. Ei, see on ikka hiljem. Hiljem. No, see nii. Ei ole. Ei ole tõud. Ei ole, sul on spämmis. Jah. Mis oli ülesõne teile, et genereerida liba uudis või? Ei, no me tegime siin, siis me mõtlesime, et me saadame Kristi nimel Kristile. Siis jäädi kuulama ja ohoo. Ja minul oli omal ajal 90-ndate, siis kui ma interneti ja veebilehtede tegemist hakkasin õpetama 8. klassis, siis mul oli alati üks stamp ülesanne, et mõelge välja mingi bänd ja koostage selle bändi koduleht koos nende kontsertituuri nagu kuupäevade ja kohtadega ja nii. Selle teema nimi oli In the internet no one knows that you are dog. Ja, aga teie kindlaks, et see tuli minu arvutist. Võivad proovida.